Lõppenud Riigikogu valimiste tagajärjed on meie riigile äärmiselt kahjulikud. Eestis on võimule tõusmas ajaloo kõige vasakpoolsem ja globalistlikum valitsus, mis tõttu meie püsimine iseseisva rahvusriigina on sattunud väga suurde ohtu. Peale selle lasub valimistel pettuse kahtlus. Rahvuskonservatiivide kahjustamiseks algatati valimiseelsel nädalal koordineeritud laimukampaania ning e-hääletuse puhul ei ole välistatud tulemuse manipuleerimine Reformierakonna kasuks. Kui ka sinule on vastu võetamatu see, kuhu me ühiskonnana liigume, siis liitu Eesti konservatiivse rahvaerakonnaga. EKRE on eestimeelne, tõe ja õiguse eest võitlev rahva liikumine, millest on tänaseks saanud parlamendi suurim ja tegusaim oppositsioonipartei. Järgnevatel aastatel seisab meil ees raske võitlus. Peame tagama, et valimistel oleks pettus välistatud. Me peame kaitsma oma riiki massiimmigratsiooni, odava võõrtööjõu ning riigi teerulli poliitika eest. Me peame ära hoidma vaikiva ajastu kehtestamise ja rahva vaesumise. Iga meie liige saab anda oma panuse, et Eesti jääks eestlaste rahvuskoduks. Mida rohkem meid on, seda tugevamad me oleme. Erakonnaga liitumise juhendi leiab veebilehelt ekre.ee. Eesti eest! Lõunatund Nõmme raadios. Ja tere maailm! Ongi Lõunatund Nõmme raadios, olemegi sagedusel 99,3 megahertsi. Ja nagu me teame, nädala selgroog sai hiljuti murtud, seega Avanti Popolo. Täna stuudios Stammkunde Igor Gräzin ja põhimõtteliselt on meie tänane teema mõneti kummaline küll, aga võiks võtta kokku ka niimoodi, et kunst nõuab ohvreid. Okay, ja pilet näpus tulevad ohvrid saali. Okei, okay. Seoses kunsti ja muude selliste asjadega tähendab, täna on meil siis neljapäev ja kolmapäeval, see on eilsel päeval, tuli seni käiva nädala kõige tähtsam uudis. Aga enne seda, kui ma selle uudis ette loen, ma küsin, kas sa tead, mis asi on aalika? Mis asi? Aalika. Aalika? Jah. Tähendab, palun, mul oli oma esimene reaktsioon, kui ma seda esimest korda kuulsin, siis kuna on olemas Opel Astra, et siis see on Opel järgmine mudel. Ma olen niimoodi uudistelt lastnud ikka silma üle ja laulja on ju. Õige, võt nüüd läks õigesti. Tõepoolest ongi üks sajakonnast Eesti lauljast, kes kõik laulavad ühte moodi. Aga tähendab uudis, selline silmapaistev nädala uudis oli see, et tema jalgrattalt varastati ära tagumine ratas. Igal juhul see ületas uudise künni, see oli Delfis ja Kroonikas igal pool sees, nii et nüüd me siis teame. Sellel nädalal enam midagi suuremat peale tagumise ratta vargust tõenäoliselt ei tule. Uudised on ammendunud. Eks neid tuleb muidugi veel üks kummalisem kui teine ja su lahkel loal ma võtaks siin lahti korraks ühe koha, kus on niisugusi uudiseid tõeliste pommidega läbi segi muidugi nagu Kaarli Puieste sebra uputus näiteks seal samas, kus on 150 meetri peale pandud iga 10 sammu takka ülekäigu koht, sest see PPP, poisid põrutage, tead sa, mul on siuke tunne, et me oleme varsti omadega seal, kus üle õla vaadates näeme veel valgustunneli otsast ja teame, et sealt saaks välja, aga ongi ju täielik hullus, sest spetsialistid ilmselt süüakse välja kõikjalt
ja tulevad asemele need kutid, kelle käes kui küsid, et kuule, aga miks te niimoodi teete? Ma tahan nii! No võt, siin on nüüd oluline erinevus näiteks Tallinna ja Chicago vahel. Chicago on üldiselt... Erinevalt Tallinnas on Chicago siiski suhteliselt korruptiivne koht. Ja eks seal ole siis ka igasuguseid dünastiaid olnud, kellest üks on teise järel kohe linnapea ja nii edasi. No, see on see Daleyde perekond, Major Daley, kes on eesnimi oli Major ja sõjaväeline auaste oli Major. Ja no siis tema poeg ja pojapoeg ja kes iganes ja siis nendest Daleydest üks vanemaid oli see, kes sokutas John Kennedy USA presidendiks. Tegelikult noh, maffia rahadega ja nii edasi, nii et see kõik. Aga ühte asja peab Chicago siiski selles mõttes ütlema, et kui seal midagi poliitilist toimub ja seal alati toimub midagi poliitilist, sest seal on veel see korruptsioon on seotud sellega, et on olemas poliitiline võim ja ametühingud, nende hulgas üks puhtalt kriminaalne ametühing, mis on siis Rekka meeste ametühing ehk Teamsters Union, nemad muidu olidki, kes sokutasid Kennedyle puudu jäänud 100 000 häält. Aga selles mõttes jah, nad võib-olla meist selles mõttes oluliselt targemad, et nad üldiselt sellistes võtmekohtades spetsialiste nad ei puutu. Isegi kui seal mingisugused poliitilised jamad vahepeal on või mingisugune korruptsiooniga, kui on spetsialist, siis spetsialist jääb kohale. No pillimeeste peksmine kõrtsis oli ka keelatud. Just, aga et kuidas moodi Chicagos põhimõtteliselt ka olnud on see klassikane lugu, oli Michael Roiko. Serblane rahvuselt, aga hästi äge selline följetonide ja kolumnide kirjutaja ja nii edasi. Ja tema rääkis ja kirjutas umbes sellise loo, et kui suri ära mingisugune kommunaalosakonna juhataja või midagi seal ja siis tuli linnapea Daley, tuli siis matusel ilusti pärjaga ja nii. Ja siis see sama Mike Roiko, kes oli ka matusel, küsis, et oi, et ma ei teadnud, et te isiklikult nii head tuttavad olete, et see teile selline isiklikult nii suur löök on, et te nüüd lausat tulite siia tema matustele ja nii edasi. Ja siis Major Daley ütles, et ei, ma tulin vaatama lõpuski vähemalt, et kuidas ta välja nägi, sest ta ei olnud kunagi teda elus näinud. Sest see oli mingi fiktiivse koha peale sinna pandud ja nii edasi, nii edasi. Nii et noh, on nii ja naa. Ja mis ühendab jällegi Chicagot ja Tallinnat suures osas võib-olla on see, mitte see, kuidas tehakse, vaid mida tehakse, vaid see, et kogu aeg käib üks kapitaalne remont. Ma ei ole nüüd Ameerikas mitu aastat käinud ja seal kandis veel eriti, noh, mille lähedal ma elasin, aga seal oli tegelikult niimoodi, et kuskil aprillist kuni oktoobri lõpuni seal kaevatakse üldiselt ka kõik tänavad üles. Ja see on, ja see on no, nii krooniline, kui see asi saab krooniline olla. Tõsi, erinevalt Tallinnast on seal niimoodi, et nende kaevamiste kohtade juures on siis alati liikluspolitseinikud pandud, siis on need elavad valgusfoorid ja nii edasi, et blinkivad valgusfoorid, mis on muidugi vajalik selleks, et inimesed seal lihtsalt kägarasse ei sõidaks. Nii et selles mõttes nad kaevavad mitte vähem kui Tallinnas, üldiselt tõenäoliselt ka mitte palju arukamalt kui Tallinnas, aga nad korraldavad selle asja kuidagi teist moodi. Ja noh, Chicago enese koht on ju öeldud, et Chicago linn on selline, kus noh, nagu rasedus, et 9 kuud ootust ja 3 kuud pettumusi. Noh, kuna suvel kõik need asjad niimoodi on. Muidu pange tähele, et Chicagos tehakse pilti alati järve poolt selleks, et neid kraanasid ja buldoosereid ja noh, kuskilt sealt kaugelt näha ei ole. Aga see osa, mida nimetatakse Chicago silmuseks ehk Chicago loop, no see on ikkagi üldiselt tõesti labidamehi ja kõiki täis ja noh, ei oska mina öelda, on siiski vajalik, aga noh, kui ma näen, et 3 aastat järjest kaevatakse ühest ja samast kohast, no siis on ikka midagi valesti. Kus juures seal ma muide veendusin veel ühes asjas, et tõeline proletaarne töösse suhtumine on täpselt ühesugune nii kapitalistlikus kui ka sotsialistlikus ühiskonnas. Tähendab see väike instituut, kus ma käisin vahepeal seal loenguid lugemas, siis oli ju niimoodi, et ma hommikul lähen ja vaatan, kraav on 6-7 labidameest, seal keegi nokitseb siit, nokitseb sealt ja nii edasi. Tulen välja, tulin siis tol korral veel suitsu tegema ja siis vaatasin, et 5 on, aga nad enam ei kaeva. Ja kui ma siis tulin uuesti välja, siis 5, kes ei kaeva ja tuleb siis 6,
kolme kile kotiga, kus on noh, õlled ja muud niisugused värgid sees. Ma siis mõtlen, et püha jumal, et järsku nad räägivad vene keelt või milles see asi on, aga noh, see printsiip, et üks kaevab ja viis tükki vahivad, see ei ole, me ei tohiks kapitalismi niivõrd idealiseerida, et arvata, et noh, nüüd see asi kaob ära. Tegelikult ikkagi noh, selgub, et nii väga ära ei kao ki. Muide me praegu hakkasime rääkima ühest asjast, mis mul algus nii kui täna plaaniski ei olnud, aga no räägime ära sellepärast, et see ei ole küll nii tähtis. Ja vinge peale veel. Ja. Vaata, see ei ole küll nii tähtis kui alika jalgratas. Ja õieti mitte jalgratas, vaid jalgrata tagumine ratas. Vaid see on no, nüüd... Sigadus see... ikkagi. Ja, aga see on nüüd see suur Lauri Läänemetsa ja sotside üks ükkene idee, mis on ikkagi muidugi täiesti katastroof. Ja just eile, kui ma siin kandis sõitsin, oli Lauri Läänemetsa intervju Kuku raadios, me ei tea, kuskil ütleme kella poole kolme paika või umbes niimoodi, kus ta siis püüdis seletada, mis tema selle asjanduse idee on. Ja muidugi, no siin tuleb aru saada, et Läänemetsa... Sa pead silmas praegu seda valitud rahvaste põlistamist Eesti põhiseadusse. Just, täpselt see. Ja no siin tuleb muidugi arvastada seda, et ega Läänemetsalel ütleme nüüd suurt mõistust ja tarkust ja sellest asja kuskilt välja ei pritsi. Aga mul on selline tunne, et ta on kusagilt ühte asja kuulnud, aga ta ei tea täpselt, mis asi see oli. Ja nimelt sotsialismist on ta kuulnud kindlasti seda, kuidas Vladimir Ilitš Lenin ja Lev Trotski kalkuleerisid seda asja, et kui tulevad uued valimised. Juhul kui tulevad, sellepärast, et esimene parlament ehk ajutine asutav kogu saadeti laiali Balti laevastiku madruste poolt. Aga siis nüüd Lenin ja Trotski ja teised see natukene mõtiskesid, et nüüd võibolla kunagi ikkagi tulevad valimised tagasi. Ja iga nad ei teadnud ka veel täpselt, millist riiki nad ehitama hakkavad. No see ongi see küsimus, kas meil on vaja valimisi? Vat, hakkab tulema. Ja siis, aga noh, kuna siis oli ka jutt proletariaadi diktatuurist ja asjadest. No kui on diktatuur, mida kurat sa seal enam valid? Absoluutselt. Nii et 17-18 aastal see mõttekene... jooksis, et mitte kõigile ei anta valimisõigust ja isegi mitte klassikuuluvuse tunnuse järgi, et ütleme proletaarnaine ja tööline saab valida, aga aadlimees või kodanlane kaupmees ei saa valida, mitte sellel tunnus. No eks kirikud ja kogudused olid eeskujuks. Ja nüüd oli siis see moment, et hakata võtma poliitilise meelsuse järgi. Et ühel pool on need proletaarlased, kes on bolševike poolt ja teise pool on proletaarlased, kes on noh, hea veel kui menševike poolt, aga tegelikult võivad olla ka oktobristid ja noh, kelle poolt tahes alates. No isegi kui klassid teadaks, no ei ole ju ütleme üks joodik, kes seisab treipingi taga ja tuigub seal ja niimoodi tema teadvus, poliitiline teadvus kindlasti erineb selle sama tsehi meistri või brigadiri või eestöölise vaadetest, kes on igate pidi kultuurne normaalne mees, kavatseb hakata kapitalistiks ja nii edad. Need on ju positsioonid, on selles mõttes absoluutselt erineva. Ja nüüd see Läänemetsa sügav idee, vaat see on nüüd see, mida nüüd peaksid inimesed teadma. Seni ajani, kuni seda ei ole veel päriselt maha võetud, on vaja teada, miks Läänemets selle idee välja käis. No esimene põhjus oli see, et ta oli kuulnud, et nii on võimalik. Ma ei ole kindel, palju ta Leninit lugenud on ja need asja, aga on kindlasti seda ideed kuulnud, Lenini Trotski ideed. Ma arvan, et ta ei saanud sellest lõpuni aru, sest ma ütlesin, no haridust ei pritsi sealt. No võibolla mingi asja oli lugenud ja rääkis seal edasi. Ja rääkis edasi ja seal oli siis, konks oli selles, et lõpetatakse ära kõigi nende inimeste valimisõigused, kes ei vali bolševike või menševike, ehk teiste sõnadega. Igasugused sellised valimised... Kes ei ole meie poolt, on meie vastu. Ja neid me üldse sinna valima tegelikult ei lasegi. Et me ideoloogilisel alusel oletame nii, et Eestis saavad valida ainult need, kes valivad sotse. No see on nagu see idee. Ja ega seda nüüd ei saa üle öö teha. Läänemets ei saa ju sellega hakkama, noh, ütleme siin 2-3 päeva või millegi. See asi võtab aega. Aga uks... sinna lahti on tehtud. Overtoni aken liigub. Ja,
ja et siin ongi see konksu koht, et ühesõnaga esimene samm on see, teine samm see, õnneks mina oma vanuse juures seda ei näe, aga see, et 10-15 aasta pärast tulevad sotsid ja läänemed, see kõik tulevad välja sellise ideega, et tegelikult valida saab ainult Eesti rahva huvides, aga Eesti rahva huve esindavad ainult sotsid. Oi, liebe Freund, sai lugenud eile pealkirja, kus oli, et, või oli see üle eile, et sotside juhatus teeb koosoleku, kus ta otsustab ära, kas on kõrge ühiskondlik huvi ikka. Tähendab, naznačit vinovnava. Just. Ja see nüüd ongi. Ja tegelikult ma arvan, et Läänemets, ta ei tee seda praegu kohe. Aga kindlasti, noh, ei saa Kole, olla. Siin juba teistel ka suunurk märg ja limpsavad keelt. No absoluutselt. Kus juures ma pean ütlema, et ma loodan, et see asi sotsidele, Eesti sotsidele ei lähe nüüd nii kaugele, nagu ta pärast tegelikult Leninil ja Trotskil läks. Sest Trotski astus veel ka järgmise sammu. Nimelt ta tegi ettepaneku, et kõik need, kes kandideerivad teistest erakondadest, kes olid siis toogult oktobristid ja konstitutsioonilised demokraatid ja keda iganes seal oli. Esseerid ja muud siuks. Et need, kes panevad ennast kirja, et nad tahavad kandideerida, neid kontrollib KGB VCK tol korral ja need üldiselt lastakse maha. Jaa, rastriljatna miski. Probleem laheneb. Ja, kus ei ole inimest, ei ole probleemi, see on pana asi. Kus juures Trotski muidu rõhutas väga õigesti omast kohast, et see teiste erakonna liikmete ja kandidaatide maha laskmine on ühekordne aktsioon suures osas. Kui sa üks kord oktobristid ja ütleb, et noh, tinglikult öeldes, kui sotsialistid laseksid maha seal EKRE reformi ja nii edasi, siis järgmistel valimistel seda probleemi automaatselt ei ole. Keegi ei julge öelda, et ta ei vali neid. Ja enam, kõik on korraga ustavad ja paremal juhul saadavad kõik need valimised ja sotsid, lihtsalt nad saadetakse kõrge kaarega perse. Nii et noh, siukene mõte, Lev Trotski, no nendele, kes ei ole partei ajalugulugend nii edasi, Lev Trotski oli palju radikaalsem kui Lenin, Nõukogude Liidul üldiselt vedas, et Trotski noh, puksiti poliitikast välja ja pärast ta sõitis Mehikosse ja seal NKVD laskis ta maha, sai ta sealt kätte nii edasi. Trotski eripära selles, et tema oli suge radikaalne kommunist või radikaalne bolsvik, tähendab, tema tahtis tegelikult kogu selle diktatuuri ja kogu selle värgi ära teha korraga ühe-kahe aasta jooksul. Ja temaga võrreldes oli Lenin muidugi kukkunonnu, sest noh, näiteks selle sama mahalaskmised juuregi kohta Lenin, ei noh, me ikka nii ei saa, et enne püüame kasvatada ja alles siis midagi näed. Mis muide tuletab meelde, lisaks uudisele number 1, mis on seotud Aalika jalgrattaga, on veel siis uudis number 2, on siis, et Soomest Tampereest pandi Lenini muuseum kinni, kes oleks võinud selle peale tulla, eks ole. Ja muidugi väga huvitav on see, et need venelased, keda Läänemets tõenäoliselt ei taha, valima lubada, nemad on ütelnud, et soomlased käitused ikkagi väga halvasti selles mõttes, et Lenin on lõppkokkuvõttes see, kes neile vabaduse andis ja andis neile oma riigi, mis on jällegi vahe. Niisugune äri see ka ei ole, aga kui me taome ajaloost välja kõik võtme isikud, siis jääb meil üle ainult imestada, et kas issand jumal tuli ise maa peale neid asju korraldama, siis niimoodi segaselt. Ja muide, ega see venelaste puhul oli ju tegelikult tähtis mees ikkagi Aleksander Teine, see, kes noh, üldiselt andis Soomele täielik autonoomia ja no kui veel päriselt rääkida, siis tegelikult ka Peeter Esimene, kes autonoomiat ei andnud, aga tegelikult tekitas Soomes sellise poliitilise olukorra, kus Soomes tekkis senat ja tekkis oma parlament. Soomel oli käibel oma raha, mark. Soomel olid oma sõjaväelased ja oma sõjaväed ja muud igasugused seda tüüpi asutused. Nii et tegelikult noh, Lenin nagu väga ei puutu asjasse, aga noh, isenest väga huvitas seda enam, et me hiljuti rääkisime Juhan Smuulist ja näed, tule taevas appi. No, nagu sina ütled, püha sõda ei lõppe kunagi ära. Ei lõppe kunagi ära. No vaata, mis nad Puškiniga teevad. No ja. Kuigi, eks see Puškini elukäik, see oli ka niisugune kahtlane ja kummaline.
mul ei tule praegu selle Matsi perekonna nimi meelde, Platon ja võt, noh, Stotta. Praegu saate ajal ei saa vaatama hakata. Kes on öelnud selle väga tähtsa lause, mis on mõnelastel oluline, Puškin naše vsio. Puškin on meie kõik. See teema kerkib üles seoses sellega, et noh, Venemaal elab ju praegu kuskil 70-80 etnilist rahvust ja rahvast ja nii edasi. Need on ikkagi palju. Ja noh, jumalukene, eks ole, küll on seal armeenlased ja tšütšmekid ja kes iganes, kes kõik on puha vene rahvas ja nii edasi. Ja sellest on üles kerkinud ka küsimus, mille püstitas ja hakkas selle peale mõtlema. Kahtlemata Venemaa üks kõige aegade kõige väljapaistvamaid poliitikuid, Vladimir Volfovich Žirinovski. Ja kes ühes profetiks praegu kuulutatav. Just, ja tema esines selles Solovjovi ja Olga Skabjeeva saates. Ja seal oli muide üks dispuut selle üle, noh, jumalukene 10 aastat tagasi või midagi, et mida siis Vene natsioon endast kujutab. Noh, muidugi Žirinovski on ikka selline puhas rahvuslane ja teda muidugi huvitas kõige rohkem ikkagi see, et noh, Vene rahvus etnilises mõttes. Žirinovski endal oli rahvusega teatavad probleemid. No ja see natuke kriipis siit sealt. Aga, no. aga seal siis oligi nii, et mis rahvus on, ja Žirinovski vastas, et ema on venelane, maama ruska ja atets jurist. Ja see oli see suge, noh, nii et võib jääda. No aga ühe sõnaga tema oli see, kes korjas üles selle Platon, noh, tont teab, mis ta nimi on, selle fraasi Puškin naše vsio, ja mul on selline tunne, et etniliselt võttes tal tegelikult võib isegi olla mingil määral õigus. See, mis venelasi kultuuriliselt ühendab kõiki, olgu nad siis kollased või valged või mustad või pilusilmad või ümarsilmad, üks kõik, mis nad on, on tõepoolest see, kelle jaoks Puškin on kultuuriliselt kõige tähtsam fenomen. Nii et selles mõttes Puškin ei ole ei Lermontov, ei Dostojevski, ei Tolstoi, aga mitte keegi, vaid Puškin on just see üks ja eriline, olenemata sellest, kuidas ta täpselt elas, mida ta seal tegi ja mis seal juhtus ja igaks nuud need asjad, need ei oma nagu selles mõttes tähtsust. Miks ma sellest räägin? Et noh, ütleme, noh, oleks ju totaalne jama see sama smuuli ära koristamine. No vaata, sa räägi praegu niimoodi, et sa põhjendasid ära, miks oli vaja Puškin ära koristada, sest ta on nende kõik. Jah, võtta, seda ma tahagi sulle öelda, et ärme paneme nüüd, sa nagu hakkasid nimetama seda ja teist ja vaata, mis nad Puškiniga teevad ja nii edasi. Ja nüüd mina tõmbasin sinu jutust, ütleme, pool minutit tagasi selleks, et öelda, et Puškinit ei saa võrrelda teistega. Ta ongi. Ja kui sa hakkadki niimoodi mõtlema, näiteks no, saade saab läbi, lähed koju ja jood kohvi ja nii edasi, hakkad mõtlema, et mis on see, mis teeb venelastest, erinevatest etnilistest venelastest, mis teeb venelase? Sa mõtled selle üle järel ja ma arvan, et sa tuledki selle peale, et mitte midagi Puškiniga võrreldavad ei ole. Kus juures, ega see ei tähenda seda, et kõik venelased Puškin luuletusi teevad. Muidu, eelmine kord me rääkisime filmidest, nüüd ma nimetan veel ühe hea filmi, mis on seotud, mitte meie oma, aga mis on seotud Puškini ja kõige sellega. Noh, mis ma siis ütlen, 1990 kuskil 1989, ühesõnaga siis, kui juba see perestroikad ja kõik need asjad juba käisid ja kus juba tohtis poliitilisi pulle teha, igas poliitilisi nalju teha, ilmus üks film, mille autoriks on või režissööriks on Juri Mamin või Juri Mamin ja filmi nimi on Bakenbardid ja sa leiad selle praegu YouTube'is üles. Ja see... Aga ma otsin ka, sest ma kuulsin seda esimest korda. No vaat, laias laastus stoori on väga lihtne. Väike Viljandi suurune linnakene, kus tegelikult domineerivad kõik võimalikud hippid, narkarid ja no üldse. No ühesõnaga kogu see no, striptiisid ja pätid ja värgid ja nii edasi. Ühesõnaga toimub see kultuuri ja selle vandumine. Ja sinna saabub üks kamp poisse, tähendab, kelle on hästi suured pakenpardid ja kes hakkavad propageerima Puškini kultuuri. Ja see on väga naljakas, aga see on väga poliitiliselt ettenägev. Kõige pulim lugu on selles, et neil lõpus läheb natukene kehvasti. See Puškini värk keelati ära, no, sest nad ei pidanud seadusest ka alati väga lugu. Ja film lõpeb sellega, et see sama grupp või see liikumine, puškinistid või see Puškin ja pakenpardid nii edasi, muudavad oma imagot ja nad muutuvad Majakovski lasteks,
Ühesõnaga, nad ajavad pakenpardid ja juuksed kõik maha, on siis kiilakad, paperos paremas suus ja siis nende demonstratsioon läheb mööda linnapea tänavad ja nad skandeerivad Levõi, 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 mis on siis see Majakovski, see põhifraas. Minu arvates on see täiesti geniaalne film, seal on mitmesuguseid seal... No selle filmi mõistmiseks peab olema ka ühte teist ikka lugenud ja kuulnud. Ja no seal näiteks see üks nendest puškinistidest läheb oma onu juurde, kes on skulptor ja kes kaevab seal, et raha on praegu ainult viinaks ja korraliku sakkusmenti ei saa, no raskused on, sest see tema onu on kogu elu ajad tegelenud sellega, et ta on vorpinud Leenineid ja nüüd 89-90 ei ole Leenineid enam vaja ja siis see tellib ta käest, et aga kas sa puškinid saad ja see siis plötsib 5 minutiga selle puškini asja valmis. Nii et kallid kuulajad ja sina jätke meelde, Bakenbard ja seal on oluline nüants on just see, et võt, me rääkisime sellest Puškini asjadest ja kõigist, mis siia juurde kuulub. Nüüd ma mõtlesin, et me võiksime, kuna täna võibolla see saade ongi nagu natuke selline mosaikne. No mis sa enam teed, eks ole, Aalika rääkisime ära, Läänemetsa rääkisime ära, ongi kõik otsas. Õige pärast tuleb veel, meelest läks ära, USA presidendi valimised. Jah, see oli ka. Jah, aga tead mis, ma räägin sellest USA presidendi valimistest ühe noh, Ameerikaga seotud sellise huvitava loo. Ma ei tea, kas sa oled tähele vanud, aga see jookseb aegelt YouTubeist ja seal TikTokist ja kuskilt läbi, et noorte hulgas vanuses 12, 13, 14 on alanud liikumine, mitte Puškini oma nagu venelastel, vaid üks teine liikumine, kus noored inimesed panevad selga loomade kostüümid. Oi ja see on praegu Eesti meedias ka, sellepärast, et kuskil Batuudi keskuses olid nad ja pidid kippuma hammustama ja Tartu koolis, arvestatavas koolis kesklinnaumas võibolla, on neid kohe karjade kaupa ja selle taust on nüüd niisugune, et hobby horsing oli alguses vist. Nii. Ja siis hakkas korraga peale, ma ei teadnudki, millest jutt on, aga korraga, ma ei mäleta kummast, esimese kummas keeles, kas inglise või vene keeles, vaata, mis nad teevad ja mida nad meile tahavad saata. No, nii jänkid kui venelased süüdistasid teine teist. No võt. Ipošvo. Muide või mäleta enam selle täpselt inglisekeelset nimetust, aga no üks nimetus, mida kasutatakse... See on 4-5 nimetust juba tead, nagu meil sugudega on. Just, see üks, noh, fur on siis inglisekeeles, eks ole, karus nahk või karus kate ja nii edasi. Ja neid siis mõnikord kutsutakse, tähendab üks nende nimetustest on furries. See on kõige populaarsem Eesti meedias ka. Aga samal ajal näiteks, noh, ChatGPT seda just ei anna, tähendab üks nüüd, aga no üks kõik. No tähendab, ma arvan, et me oleme nõus, et tegemist on jaburduse idiootsusega, kus juures mul keegi kas... No vaata, ole ettevaatlik, kas sa omal ajal hippi liikumise alguses oleksid ka nii öelnud? No võt, seal on... Ja mis välja tuli? No eilses või üleeilses, tähendab kuskil YouTube'is või kuskil jooks läbi isegi selline detail, et tähendab, noh, laps ja lapselaps 10-aastane või midagi tahtis, tema oli koer. Ja kuna tal oli vanaema, kes seda lapselast väga armastas ja kes tahtis oma lapselaste vastu hästi kenakene olla ja nii edasi, siis ta pani talle koera ketti kaela. Ja siis nad siis käisid jalutamas, kus juures siis see poiss oli siis 4 jalgadel ja nii edasi. Ja siis noh, veel huvitavalt siis ühesõnaga hakkas liivakasti nurka sittuma ja noh, ühesõnaga nii, noh, nii nagu olema peab. Aga see tuletas mulle meelde tegelikult loomis... Tuleline liikumine ju. Ja eks me räägime ju siin asju ka niimoodi... Üksin kui, maha ja puu otsa. Ja just. No ja seal üks nüants muidu oli veel, et tähendab see vanaema hakkas siis seda oma koera või seda poissi, kes koera moodi seal ringi käis, hakkas õpetama kahel jalal seisma ehk teiste sõnadega sitsima. Ehk teiste sõnadega, noh, no, selle tagasi tuleks. Aga nüüd ma tulen selle sõna juurde, furries. No, mul on üks väga sümpaatne abielupaar, kellega me palju koos omal ajal suhtlesime ja Rotary klubis ja mingites muudes asjades. Miks nad mulle meelde tulid? Nende perekonna nimi on Furri.
F-U-R-R-Y. Nii, ja tähendab, see oli siis Bill Furry, kes oli ehitusettevõtja, ja Krista Furry, kellele kuulus üks väiksemat sorti pudupoodide kett või umbes seal kesklänes ja nii edas. Hästi toredad, hästi sümpaatsed inimesed. Noh, Krista oli eestlane ja noh, nemad siis põgenesid koos emaga, nii et ta jõudis sinna, ta eesti keelt enam ei rääkinud. Aga Bill oli siis, Bill oligi Furry. Miks ta mul meelde tuli selle furistega? Sellepärast, et nemad rääkisid ühe loo, mis on tõesti väärt kirjandust, kui oskaks kirjutada, ja lugu oli järgmine. Üks nende tuttav abielupaar Kanadas, kes olid ka põgenenud, tulnud koos perekonnaga, siit üle Rootsi või midagi, elasid Kanadas, ühesõnaga Eesti pagulased aastast 1944. Ja vana emakene oli juba piisavalt vana. Ja ühel hetkel, kui ta hakkas surema, siis ta ütles, et kui vähegi võimalik on, et tema tahab saada maetud koduma mulda, see tähendab Eestisse. Ja isegi mitte lihtsalt Eestisse, vaid Pärnu metsakalmistu ja Sindi surmaja kantivad seal kuskil, kellel tal jälle mingisugused seal tuttavad ja värgid ja nii edasi. Nii, ja saabuski siis saabuslik päev ja vanaemakest enam ei ole. Ja siis noh, kuidas sa toimetad, eks ole surnu keha lennukiga või kuidagi siia, see oli veel nõukogude aeg muide. Me räägime kuskil aastast 82-3 nii edasi, Gorbatšovi veel ei olnud. Nii et oli veel ikka Andropovid ja Tšernenkod ja kõik need seal. Ja no, kuidas toimetad surnu keha siia? Rääkimata sellest, mis see maksab, rääkimata sellest, kui komplitseeritud see on ja mis probleemid seal on ja see kirst ja transport ja värgid, see kõik on see kõik keeruline asi. No ja siis otsustati, et ta tuhastati. Vanaema tuhastati ära ja tuhk siis saatmiseks, et nüüd jällegi Vene toll kuskilt midagi ei hakkaks kahtlustama, et tegemist on püssirohu või tont teab millega. See siis see tume hall tuhk, see siis puistati plekist 2-liitrise selle kohvipurgi sisse. No ja siis pandi seal vist veel lisaks seal lastele nätsu ja ma ei tea mida iganes. No seda ei pandud purgi sisse. Ei, seda ei pandud purgi sisse. See oli, no ja sõnaga nii, et ta oli selline kommunaalne pakk. Et ei olnud mingit erilist küsimus, no mis on, no seal abikaasale suppüksid ja no nii nagu need asjad tol korral käisid. Ja jõudis see purgikene siis ilusti siia nende sugulaste juurde, kes siia olid jäänud ja kes elasid Sindis. Võtavad siis purgikese lahti ja vaatavad, mis seal sees on. Ja ei midagi, siis pandi vesi keema ja hakati siis vanaema jooma. Lähendab, kus juures need Eesti inimesed siin vangutasid ikka korduvalt pead, et kuidas kanadalased siukest paska kohvi teevad ja kuidas nad siukese pasaga no, on võimelised. Seal mõni kondi tükik ja siis ei jäänud lusika peal. No võt ei jäänud ja siis oli nii, et üldiselt, et kuski 2-3 korda nad jõid ja siis pärast seda lihtsalt viskasid minema. Ja läks veel kuski kuu või poolteist mööda, kui saabus kiri, mis pandi posti koos selle purgiga. Ehk teiste sõnadega kirjas oli öeldud, et siin kohvi, selle kohvi purgis on vana ema ja see. Ja tead, kui seda hästi kuulata ja niimoodi rääkida, siis teist niuke sõrm, kui üldse olla saab, kus juures need selle abielupaari lastega, kes seda kohvi jõid või jõiti pojaga, ma sain veel kokku kui Sindis, kui ma korra Ameerikas siin tulin, sest tal olid seal mingid probleemid pärandi või mingi siukese asjaga ja need minu sõbrad, see Krista ja need ütlesid, et kui sa Eestis oled juhtumised, siis noh, räägid aga ja nii edasi. Ja aga siis ma seda lugu veel muid ei teadnud, ma sain selle alles hiljem teada. Ja võt, noh, kirjas oli siis kõik kirjas, et võt, nätsud on seal Peetrile ja suppüksid on Kadrile ja see on sellele ja siin on siis noh, vanaema kelle, kes tuleb siis noh, õigele ära matta ja nii edasi, nii edasi. Aga selleks ajaks oli vanaema juba kas ära joodud või minema visatud. Võt, niukene lugu, ma arvan, et üks süngi kirjanik võiks sellest ikka asja kirjutada ja ma võin isegi kuulajatele öelda, et noh, võt, see sama motiiv, et mis asi see surm üldse on ja kuidas, noh, kuidas on irooniat ja groteski ja satiiri ja huumorit ja surmas on kõike seda, et surm ei ole ainult lein ja ahastus, vaid siin on kõike. No enese aletsus on see lein ja ahastus ja, aga siis ma väga soovitaksin meie kuulajatel, kes kindlasti igasugused raamatud loevad, lugeda ühte raamatut, mis oli omal ajal see, no, kõige tähtsam naistekas peaaegu nagu Barbara Cartland, aga parem.
ja selle Rootsi kirjaniku, Rootsi-Taani kirjaniku nimi on Aksel Mante ja tema on kirjutanud raamatu, mille nimi on San Michele raamat. San Michele on saar, nii ütelda surnute saar, noh, kus muud ei olegi kui surnua ja vahi putka ja hauad. Ja see on San Michele saar ja see asub noh, kilometrit 5-6 Veneetsiast väljapoole, tähendab, kui sõita sinna mitmetele Veneetsia aatamisväärsustele või siin, siis sõidad sellest saarest mööda. Nii et see San Michele on seal. Ja vaat seal nüüd selles San Michele raamatus jookseb läbi nüüd üks huvitav motiiv, mis on üldse kirjanduslikult väga levinud, kus kaks kirstu aastakse segi. Ühes kirstus on siis mingisuguse tüüfuse või millegi kätte surnud Itaalia üliõpilane, kes suri Peterburis. Ja teises oli siis mingi tsaari armee kindral, kes suri mingitel teistel asjaoludel. Ja enam vähem ühe sama selle saadetisega, kui me eksi laevaga, läksid need kirstud siis Itaaliasse. Ja siis kui asi matmiseks läks, siis juhtus nii, et need kirstud võeti segi. Ja selle Aksel Mante idee või selles asjas on see, et noh, närudes ja vaene ja igatepidi Itaalia üliõpilane Peterburis maeti sõjaväeliste auavalduste saatel. Ja noh, ja kuidas kõik piiskopid ja kõik rääkisid tema haual igasuguseid suuri ja ägedaid sõnu ja mis iganes. Ja vastu pidi kindral maeti kehva väiksesse hauda kuskil küla surnuajal, kus 2-3 joodikut ja talumeest, kes seal olid, lihtsalt kaevasid augu valmis, viskasid kestu sinna ja visati see muld sinna peale. Ja see on nagu see San Michele üks selliseid noh, mõtteid, et surmaes me oleme kõik võrdsed ja et noh, võt niisugused asjad juhtuvad. Aga me hakkasime rääkima sellest furrist. Muide, võtta, noh. Kas sa muide tead, kuidas kutsutakse surnuaja vahi majakest? Ei. Elav nurk. No võt, juon. Juon. No tegelikult on ju siin veel see moment ka nagu mängus, et kui me tuletame meelde Sergei Dovlatovit, me oleme nüüd kõik lugenud, eks ole, sina ka, eks ole. Mäletad, seal on ju koht, kus Sergei Dovlatov on, töötab ajale Savetska Estonia või Maladjoš Estoni ja ta saadetakse selle toimetuse nimel matma Eesti raadio direktorit, kelle nimi oli muide Ilves, Hubert Ilves. Ja tal osteti selleks puhuks muust ülikond ja värgid ja kõik edas. Ja vaat, seal on see eksistentsialismi probleem veel kuidagi noh, see eriti tähtis. Ma ei tea, kas ma olen seda siin öelnud, aga üks asja, mis seal kindlalt meelde jääb, et kaks tunnet, mis alati matusel domineerivad, on see, et esiteks see kergendustunne või hea meel, et seekord ei ole see mina. See on üks. Ja teine, nagu ta ütles, see ljohka ja trevooga ehk kerge ärevus eelseisva joomingu pärast. Ootusärevus. ja niimoodi. Nii et aga me hakkasime rääkima USA-st ja furrist. Ja lihtsalt sellepärast, et nende minu sõprade perekonna nimi on furri ja see tuletab neid furrisid ja neid värke meelde nii edas. No hea küll, eks me peame paar sõna ütlema ka nendest presidendi valimistest, mis võib olla noh, okei. Okay. Sellest on juba kõik asjad ära räägitud. Võtaks kokku sõnaga done. Done, üks done, jah. Aga ma rääksin seda eelmise valiku korral, kui Trump võitis ja ma võin öelda seda praegu, et väga paljud inimesed nagu ei saa aru, kuidas see Trump sai võita, et arvestades nüüd kõiki tema iseloomujooni ja käkke, mis ta teinud on ja kuni suhteliselt viimase ajani, kui hakati rääkima, et Harris ja Trump on tasavägised, ikkagi väga tükk aega oli ikkagi niimoodi, et Harris oli selgelt tugevam esiteks esimese kuu jooksul, kui Biden loobus kandideerimast, et kus kohas see Trump ja miks tuli ja nii edasi. Asi on selles, et Ameerikas on üks asi, mida sotsioloogid võtavad arvesse, aga mitte nii väga. Ja sellega nad teevad ühe suure vea ja nad tegid ka vea selles mõttes Harrisele, kes ei osanud õigesti selles olukorras käituda. Ja probleem nimelt on järgmine. Et kui sa võtad endale ette USA kaardi, siis põhimõtteliselt, kus kohas viiakse läbi küsitlusi, sotsioloogilisi küsitlusi? Viiakse siis, eks ole, idas, New York, Philadelphia, Washington, Boston ja nii edasi, sõnaga seal, Atlantic City seal allpool ja nii edasi.
Ja siis uuritakse, mis on teisel pool. Noh, natukene Oregon, aga põhiliselt ikkagi California, mis on, eks ole, intellektuaalne keskus, räniorg ja Silicon Valley ja kõik asjad ja nii edasi. Ja need inimesed üldiselt hääletavad keskmisest vasakule. Ja kogu aeg nagu on sellega rehkendatud, et keskmiselt vasakul, võt, see ongi Harris. Ja omal ajal oli näiteks Hillary Clinton keskmisest vasakul. Noh, ja sotsioloogia seda näitas. Aga on olemas suur Ameerika 3/4, mis on keskel, mis on siis Kaliforniast idapoole ja siis Philadelphiast läänepool. No sinna kuulub see sama Chicago, aga sinna kuulub ka terve rida igasugust teisi, Idaho, Ohio, Illinois, Kansas City isegi vähemalt osaliselt ja nii edasi. Ja võt, need on need inimesed, kelle hääled ka praegu otsustasid, aga nad otsustasid juba ka eelmistel valimistel. Ja kes need inimesed on? Ma võin rääkida nendest inimestest, kelle naabruses ma elasin, noh, 10+ aastat. Ja kes olid minu naabrid, noh, natukene vahetusid, aga põhimõtteliselt olid stabiilselt üks sama. Tähendab, kui ma vaatan, et niimoodi, et noh, see maja, kus me siis elasime, see minu maja, ja siis lähme siit nüüd vasakule, ma hakkan üksteise järel minema. Minust vasakpoolses majas elas tuletõrjuja. No mitte päris lihtne, aga noh, umbes selline joajuht, kes on, noh, ütleme, autobrigadir või mingisugune selline, noh, mitte midagi välja paistvat. Siis edasi kaks maja järjest olid kooliõpetajad ja kooliõpetajate perekonnad, kus üles üks oli alamates klassides, teine oli gümnaasiumitasem, need olid siis nemad seal. Siis kui sealt nüüd üle tänava minna, siis raamatupidaja, mitte arveametnik kuskil suures firmas, vaid tavaline raamatupidaja mingisuguses automüügi seal töökojas ja mida edasi. Siis elas üks pesuehet venelane. Tema oli nüüd, ütleme, selles mõttes meil kõige kõvem vend, et ta tuli suhteliselt hiljuti ja tema oli itimees. Ja võib eeldada, et tema teenis, kui vaadata, mis autod ostis ja nii edasi, ta teenis ikka väga head raha. Ja ta oli hästi tubli ja tore mees ka, abikaasaga seal ja lapsed läksid kõik ülikooli, mis iganes. Nii et no võt, tema oli siis selline nagu rohkem selline väljapaistav tegelane. Aga siis, kui me lähme edasi, nüüd ütleme samm-sammult, noh, näiteks otse vastas, meil on raske seda ette kujutada, kus välja näeb, et tavaline tööline, kes sai palka igal reed õhtul ja läks esmaspäeval tööle tagasi ja see oli ühesõnaga, see oli see nädala palgaline, kellel ei olnud mingit stabiilset, sellist garanteeritud töökohta, ega seda, et ta oli tubli mees, ega taga midagi ei juhtunud, aga noh, võt tema oli. Lisaks temale oli veel, ütleme, paar inimest seal tagapool, seal põõsastest teemal olid mingid majad, ühesõnaga need olid sellised inimesed, kelle kohta me ütleme tavalised ja võib-olla isegi natuke madalama klassi ameeriklased, kelle eripära on selles, et A, nad teevad tööd, B, nad käivad kirikus kord nädalas, C, nad ei lahuta, siis mehed sageli osalevad lahingõppustel rahvuskaardis või siis nagu meil tol korral oli see Michigan Militia, Michigani miilits ja nii edasi. Käivad pesapalli ja sporti vaatamas ja jälgivad seda ka televisioonis. Mõned teevad suitsu, mõned teevad trenni. Üks nendest sinise kraega töölistest oli Taekwondo ja oli kuskil Indiana mingisugune top 3 või midagi taolist. Ja need on need inimesed, keda kõrge laumanine sotsioloogia ei arvesta. Aga need on ka seda moodi inimesed, et kui oli niimoodi, et me tulime koos abikaasaga Eestisse, ma ei tea, seal paariks nädalaks või kolmeks nädalaks ja sõitsime üle Moskva sinna enda kodu juurde tagasi, siis oli nii, et no kõrgemale poole viiv garaasi sisse sõidu tee oli lumest puhtaks lükatud. Me ei palunud kedagi, ega me pärast tegelikult väga ka ei teadnudki, kes seda tegi või niimoodi, aga üldiselt noh, me olime seal kuskil grilli peol või kuskil olnud ja kuidagi jutvat, me nüüd sõidame sinna ja tuleme siis otsel ja sel kuupäeval taga. Kellelgi sealt oli meelde jäänud ja see oli lihtsalt siis omakas väikse traktori või sellega tähendab meile tee puhtaks lükanud. See ei tähenda, et pärast seda käib suur tänamine, et oi, küll on hea, et sa seda, see on loomulik. Võt, lihtsalt inimesed niimoodi käituvad. Et ühiskond kohe. Et ühiskond. Või kogukond. Ja, või. Ja, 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 ja. Ja küllap nad lükkasid lund ära siis, kui siin ei olnud, et just. Mõni röövel ei arvaks, et näe siin polegi kedagi. Ja seal võib veel igasuguseid
noh, võt, need on need inimesed, kes valivad igal juhul Trumpi. Sellepärast nad mitte mingil juhul ei vali neid intellektuaale ja professoreid ja igasuguseid muid tegelinskeid, kes käivad mööda New Yorki 5. avenüüd. Nende puhul on muide põhjendatud ka, make America great again. Just. Sest teiste jaoks ta on just, juba great. Just. Ja nende jaoks on see. Ja nende jaoks, nii imelikusega ei ole, on Trump üks nende hulgast. Nii imelikusega ei ole, eks ole, ei ole raske arvata, miljardär ja... Äkilise ütlemisega, ja, õige mees ju. Aga tööline, kes eks ole, teenib, ütleme seal, teenib seal nädalas 100 eurot või 100 dollarit ja niimoodi, ta tunneb, et see on üks meist. Ja need hääletavad igal juhul 100%, nad hääletavad alati Trumpi ja üldse vabariiklaste poolt. Ja igasuguste nende ülikooli intellektuaalide jama muide just selles tegelikult ongi, et kui nad korraldavad ankeet küsitlusi nii edasi, nad ei viitsi keskläände tulla. Nad ei viitsi sinna tulla ja nad isegi vähe sellet, nad ei teagi, mida inimesed seal mõtlevad või mida nad seal arvavad. Ja noh, ütleme niimoodi, tegelikult see ongi see õige Ameerika. Muidu seal on... No jääb ka siuke mulje kirjeldusest. Ja no John Steinbeck, kes iganes selleks on. Aga nüüd üks huvitav asi, mis teeb Ameerika meiega jällegi sarnaseks, eks ole, no toredad inimesed aitavad ja nii edasi. Tähendab, minu maja ees oli üks tegelikult tõsine probleem. Seal oli äravoolu, noh, kaas või kaan või ühesõnaga tead see mis pannakse luuk pannakse sinna peale ja kus saab alla ja kuhu vesi peab ära voolama ja nii edasi. Aga see selle ümber oli asfalt nagu sisse vajunud ühesõnaga noh remontimata nagu keegi seal ütles et see kanalisatsiooni luuk oli näinud Spartakuse ülestõusu, mida ta kunagi näinud ei olnud, oli remont. Nii et, nii, ja siis noh, ma sinna kõlistan ja see, mis meil nõukogude ajal oli see majavalitsuse insener, noh, kelle kaudu need töömehed ja kogu see pull seal käis ja need, seal on selle nimi krafkonna insener, count engineer. Ma senistasin sinna ja siis me nüüd hakkasime see rääkima vastu nii edasi, on see, et ma ei saa midagi teha, mul mehi ei ole. Ma ütlesin, mis mõttes ei ole ja nii edasi. Mehed täna joovad. Ma ütlesin, no kurat, et miks te siis teisi mehi tööle ei võta või see? Ja siis ta ütles, et selle palga peale teised mehed ei tule, tulevad ainult joodikud. Ja viimane siis, noh, nagu enam-vähem selline argumenti moodi oli veel see fraas, teid on palju ja mina olen üksi. Üks asi, mis mind tegelikult kohe rabas, oli see, et ma hakkasin võtta, et kurat, kas ma kuulen seda nüüd inglise või vene keeles. Ära tundmis rõõm. No lõpuks see asi muidugi nii kui enam vähem klaarus ära ja eks ma käisin ja siis ma hoiatasin teda, et ära unusta, et ma olen 40 aastat elanud Nõukogude Liidus ja seda sinu plära olen ma vene keeles kuulnud 20 aastat. Nii et kui sa arvad, et sa mu sellega surnuks räägid või niimoodi, siis sa eksid. Aga no tõele avandes läks aastakene ja läks teine nagu kergelt ja ma kardan, et see luuk on seal selle sama mehe õnnetus, kes selle maja meilt omal ajal ära ostis. Nii et niisugused asjad seoses Ameerikaga, noh, ongi vist siis nagu kõik, mis ma oskan praegu selle kohta nagu ütelda. Kunst või? Peaaegu, jah. Jah. Nüüd, see ei ole nüüd kunst, aga siiski omapärane tähelepanek siiski, ma arvan, et on see, et ma arvan, et naisõiguslased ja feministid peaksid nüüd nagu kergelt tagasi tõmbama. Sellepärast, et sellist massilist naiste peale tungi, kui on praegu eriti poliitikas, on raske uskuda. Maia Sandu, kes võitis kõrgelt Moldaavia valimised, Svetlana Tihanovskaja, kes on sisuliselt president ja teda kutsutakse presidendiks igal pool läänes ja nii edasi. Maia Kolesnikova, kes on ka tema sõber Valge Venes, aga tema küll pandi kinni. Noh, Kamala Harris, eks ole, ega ta ei kaotanud ju nii suurelt ka mitte. No siis Tarja Halonen, Angela Merkel, Kaja Kallas. No öelge siis palun, kuidas me siis naisi diskrimineerime.
ja võib-olla on see isegi hea, et see laine nüüd praegu nii läks. Igal juhul mul on mõnikord selline tunne, et olenemata sellest, mis vaated neil parasjagu on, on naised nagu tegelikult tublimad ja sellised kindlamad ja kuidagi vapramad ja järjekindlamad ja nedas. Ja teevad oma poegadest memmekad. Ja, see kaitseks. Ja, see võib küll nüüd olla. Ja aga noh, näiteks isegi, noh, eks ole ühed arvad ühtepidi, teistpidi, näiteks noh, Kaja Kallase koht, isegi kui ta kellelegi ei meeldi need, et ühesõnaga ta siiski on läbi viinud oma väga selge vaate Euroopa välispoliitikas, mis viistab tegelikult sellele praegu selle kõrgele kohale. See loosung, et sõda ja veel kord sõda või midagi ta on. Ei, no nii hulse asi, nüüd muidugi kahtlemata ka ei ole. Aga Kaja Kallas see praegune poliitikasse minek Brüsselisse on tegelikult seda tänuväärsem ja seda olulisem, et Ameerikas on siis platsis Trump, sest iseloomult on neis midagi ühist ja ega nad päris kõigis asjades kaubale tõenäoliselt ei saa. Aga Trumpi fraas, et iga Euroopa riik peab kulutama vähemalt 2% SKP-st relvastuse peale, tegelikult see on see loosung, mida Kaja Kallas on kogu aeg väitnud. Ja see on olnud ja on mindud 3-4% ligi ja meeldib see meile või mitte, aga praeguses olukorras on siiski see asi, millega tuleb arvestada, on ikkagi praegune välispoliitiline olukord. Hiljuti ma puutusin kokku ühe küllaltki tuntud Eesti psühholoogi, Atali Stahlmanniga, keda me põhiliselt teame küll mujalt, tema on see inimkeha liikumiste tõlgendaja ja kehakeelt loeb ja see, aga ta on psühholoog, ta õppis samas koolis, kus ma olen õppinud Nordis ja nii edasi. Ja siis me rääkisime elust üle üldse ja aega oli kohvi maitses hästi. Oli see, et no esimene asi, mis ta ütles, oli enam-vähem see, et patsientide kogus suureneb. Tähendab õieti tema puhul ei kasutada sõna patsient, vaid tuleb kasutada sõna klient, sellepärast ta ei ravi, aga ta on psühholoog, kelle juurde siis noh, inimesed lähevad. Temalt ostetakse teenus. Temalt ostetakse. Just business. Just business, jah. Et business selles mõttes, et noh, on läinud noh, nagu paremaks, kuigi noh, tegelikult halvemaks selles mõttes, et noh, paremaks selles mõttes, et kundesid on rohkem ja rohkem. Ja veel ütleme siin mõni aeg tagasi oleks väga raske olnud öelda, et Eestis on liiga vähe psühholooge ja nedasi või liiga palju psühholooge, tegelikult praegu on neid liiga vähe. Ja teiseks muidugi, et ei jookse alati kokku psühhiaatri ja psühholoogia, mis on oma vahel seotud, aga siiski kaugeltki mitte. No üks paneb diagnoosi ja teine ei pane. Ja üks kirjutab rohud välja, teine ei kirjuta. Ja. Nii, ja siis no, psühholoog nagu rohkem lohutab ja psühhiaatri rohkem ravib. See asi, et ja tõsi, et on olemas üks asi, mis on nagu väga teravalt praegu silma hakanud ja kõrva läinud, on see, mida on teinud selline asi nagu ringhääling, televisioon, raadio, mingil määral ajalehed vähem, aga ka, et noortel inimestel vanuses 16-17 ettepoole ja ülespoole kuni 24-25 on tekkinud sügav hirmu kompleks. Inimesed kardavad sõda ja just eriti nooremad ja ongi ja seoses selle sõja hirmuga on siis tekkinud paanikahäiret ja igasugused muudsugused asjad, kuivõrd tõenäoline see on, et sõda tuleb, ei tule ja nii edasi. Ja siis Atali ütles peale kõige muu veel seda, et meie tänane poliitika, sealhulgas ka Eesti sisene poliitika, aga poliitika üldse, Euroopa poliitika ja nii edasi, on üldiselt valdkond, mis inimesi traumeerib. Tähendab, kõik, mis poliitikast tuleb, on üldiselt selline, mis tekitab ärevust. No hirm on valitsemise vahel. No, ja. Aga kui see on kontrolli alt väljas. Ja teine asi on muidugi, kui ma võtan no 15, 16, 17 aastased poisid, kirjelduse järgi, mis mu oma poeg rääkis kroonuajast, siis paljud neist ei teagi, kumba pidi püssi kätte võtta. Ja mida ma tahaksin sinult küsida nüüd, mõneti kokkuvõtlikult, mõneti
Selgitust norivalt on see, et mida tähendab sõda sellise lätskese jaoks? Minu võtta iga ei tähendagi. Mida see sinu jaoks tähendab? No, minu jaoks see tähendab väga selgeid asju ja ma võin praegu öelda ühe asja, mille jälle Atali juhtis tähelepanu sellele, et need poisid, kes on armees käinud sõjaväes teeninud või reservoofitserid ja nii edasi, nendel seda hirmu üldiselt ei ole. See on ikkagi nendel, kes on... No, jällegi teadmatus sõnnitab hirmu. Just. Ja selles mõttes, noh, praegu tõenäoliselt enam mitte nii väga, ma olen siiski selles vanuses, kus sa ei ole eriti sõjaväekõlbulik, aga üldiselt tänu sellele, et ma olen sõjaväes käinud, kuidas nüüd öelda, ma olin, noh, 3 kuud oli siis ülikoolis ja pärast seda 3 kuud 2 kuu kaupa, nii et kokku 6 kuud erinevates väeliikides, eeskätt küll jalaväes, aga ja noh, igasugused sõitmised nende soomusmasinate ja kõigega tulistamine kahurist ja siit ja teisest ja kolmas asjad. Noh, üks sellised karme harjutus on see, et viskad pikali ja tank sõidab sust üle. Niimoodi, no, see ikka kraavi viskad kaevikus. No kraavikus, ja siis, seal on muide ka juhtumid, kus kutid hüppavad välja teadlikult roomikute alla. Ja. Aga see on ka hullus. See on hullus. Muide, ega neid välja hüppajaid vähemalt, mida meid hoiatati seal, oli see, et see välja hüppamine on see viimasel hetkel tekiv hirm. Poiss on otsustanud, ja lasta sõida, ma olen seal all ja nii edasi. Aga siin on see asi, kui tank tuleb lähedale, siis ta on ikka üldiselt piisavalt kole. Vaata, siin on see asi ka veel, et kui tank niimoodi üle sõidab, seda lärmi on paras ja kui nii palju, et sa ei saa aru, kummal pool ta on. Ja ei, see kõik on õige, jah. Noh, muidugi seal on igasugused ettevaatusabinud tarvitusel võetud, näiteks see kaevik, mille sees sa oled, on seest kinni betoneeritud, et seal midagi ei juhtuks. Ja need, no kujuta endale ette, kui nüüd tõepoolest üks kordusõppuse tegelane või mingisugune kut jääb tanki alla, no mis sest polkovnikust saab? Tegelikult siin on järgmine küsimus, mis saab seal sest kindral majorist? Tähendab, seal on ju kupud ja tärnid ja lendavad nii laksub. No seal oli ka palju neid vrashod võis minna. Ja, aga need olid sõdurid. Need olid sõdurid kutsalused ja nii edasi. Aga kui sul on, noh, nii nagu ütleme, seal minuga seal koos oli niimoodi, on noh, filoloogia teaduste kandidaat, dotsent. Ja kui nüüd dotsent... No see ei ropenda ka. Ja, aga kui sul dotsent või professor tanki alla jääb, siis üldiselt, noh, see nüüd on see koht, mis võib, kus info läheb Moskvani välja. Nii et, aga tähendus, ei karda. Lihtsalt tänu sellele, et noh, see tankivärk on olnud, automaatist on palju kordi lastud, öösel on olnud see, siis on olnud too ja nii edasi. Ja kui sa oled kogu selle värginduse sees olnud, siis tegelikult see hirm, noh, võib-olla on, aga ega ikka nii väga nüüd ka ei ole sellepärast. No, sa oled sellega nagu harjunud ja ma arvan, et Eesti sõjaväes on see sama situatsioon. No, teine siuke kole moment, aga sellest sa saad üle, on ehtsa, mitte joonistatud, vaid ehtsa granaadi viskamine, mis on lahinggranaat. Ja kui sul on see F1, see fugasper või see, ja kui see lendab ikka kildudeks laiali, nii et puute latvus kõmiseb ja komiseb, ega see ka hea tunne ei ole. No tead, kuigi tavaliste mingisuguste kuradi suitsugranaatidega poisid viskasid meetri kauguselt uksest mööda ja no, siukes pulli ma olen lähedal. No ja vaat, minu sellest asja ei olnud, aga ega sealgi on üldiselt ju muidugi ka see ohutustehnika, et sõnaga, et sa viskad nagu sellise betoon seina tagant ja siis sul on see suur kiiver peas ja siis ja kiivri ja sellega seisab veel see mingisugune õpetav ofitser kõrval, et kurat midagi juhtuks, sest noh, tema on nagu see meie see kapten Dmitrienko ütles, et tema ülesanne on visata see granaat minema, mis kaevikusse sisse hukkus ja nii edasi ja noh, ja kui sa mõtled veel kõigi need asjad peale, mis juhtus, soomustransportööris, eks ole, see on automaat. Sa pead tulistama sõitvast üks kõik, mis on soomustransportööris, sealt august, mis ongi selline laske pesa. Aga kui nüüd juhtub, et selle raputamise ja selle käigus, tähendab sul see automaadi toru tuleb sealt august välja ja august tagasi, siis isegi kui sa ei pea kellelegi sisse, vaid no sa kujutad, et
isegi üks ainukene kuul seal sees, kui see hakkab siis rikosetiga, kui see hakkab tegema 10-20 kaupu, enne kui ta lõpuks maha kukub. Ega see ka hea ei ole. Nii et ühe sõnaga ma olen tahan öelda, et suures osas ja mul on sõike tunne, et siin Natalia Stalnoiga ma saan aru, kus tal see mõte tuli ja kuidas ta sinna tähelepanu. On üldiselt, eks ole, et siiski väga paljud poisid, kes ei ole sõjaväes käinud ja ei ole, tead, nendel on see hirm nagu suurem. Ja kui rääkida noortest, siis kahtlemata ka tüdrukud, me räägime vanusest 16-17 kuni 25, sest seal on ikkagi selline hirm, aga siis samal ajal ka sõike pidev, stabiilne äng või sõike ängistustunne, see on see, mis ütleme, et kopsust väljapääsmatu olukord ja nii edasi, nii edasi. Ja just see hirm, et ta tuleb ja kõik see. Nii et see tegelikult rikub paljude noorte inimeste elu ära, nagu ma praegu olen hakanud sellest asjast aru saama. Nii et selles mõttes ütleme sõike teatav, öeldakse, et Kaja Kallas on väga sõjakas. Aga päriselt ilma sõjakuseta tänapäeval ei saa. Sest üldiselt ma olen kindel, et venelased siia nüüd muidugi ei tule. Aga see ei tähenda, et selleks tulemiseks ei pea valmis olema, sest paljugi, mis siin kõik võib juhtuda. Sest omal ajal juba Savisaar algata seda, ei osanud seda lõpuni viia, seda ideed, et oleks vaja tekitada mingisugune pommivariendite või sükkene struktuur või süsteem Tallinnasse. Ta ei teinud selleks midagi, aga ta käis selle mõtte välja. Siis teine mõte, mis Savisaarel oli, et on vaja teha sireenide süsteem, et siis kui nüüd midagi hakkab tulema, siis hakkab see sireen uilgama, mis muide kõlab väga halvast. Ja see sireen üksi ehmatab ära, kuula, kuidas kiiri. No see on, tead, kui juba pommitavad ja siis see oma lärmiga ka veel otsa. See ka omadega otsa, ja aga me siis rääkisime, vaidlesime Savisaarega tol korral, ma olin ka seal volikogus siis, kui Savisaar oli linnapea. Ega ta ei osanud mulle ausates midagi vastata, ma olin, okei, nüüd paneme kõik need pasunad üles Koplisse ja Toompeale ja kuhu iganes ja nii edasi. Ja nüüd tuleb siis tsiviilkaitse ülem oli kindralmajor Vello Vare tol korral, et uugab. Ja nüüd Savisaar vastab mulle küsimusele, mida ma siis tegema pean? Ja ega sa ei kuule ju, mida raadio ka räägib. Sa ei kuule, mida raadio räägib. Ja ma ei tea, mul pole õrna aimugi, mida ma tegema pean. Seepärast, kui sa mõtled selle peale, et see sama... See on meeletult võimas, seda on ju Tallinna peal testitud paar korda. Ongi. Ja aga testitud... Sihuke undamine. Ja aga ei ole testitud seda, kuhu ma minema pean. Sest ütleme nõukogude ajal, nõukogude tsiviilkaitsesüsteem. No igasugused, eks ole, töökodades ja kus iganes olid need siviilkaitseplakatid üleval. Need, muide ma pean tunnistama, et mul on üks psühopatoloogia, aga ma ei saa tast ka enam lahti liiga ilja. Mulle meeletult meeldivad nõukogude aegsed siviilkaitsepildid. Nende see spetsiifiline kunstiline tase. Jah, oli ikka väga omapärane. Muide, jäta sina ka meelde jällegi ja kuulajad ja nii edasi. On olemas üks koht, kus need plakatid palju näha saab. On olemas üks sihuke kodulehekülg, mille nimi on sovmusic.ru. Sovmusic.ru. See põhiline uba neil on, seal on kõik nõukogude aegsed kommunistlikud laulud ja värgid, aga sinna on juurde tekitatud... Iga laulu juures plakat, jah. Ei, täitsa eraldi kohe, kui sa olid sinna sisse minna, seal on siis ka plakatid ja siis ka mingisugused jutustused värgid. Nii et seltsime, et Sov Music Roo. Herr Gräsi, muide tehti siin iljuti, see oli mõne nädala eest või umbes nii, mõne nädala sisse mahtuv. Undamine kuskil kaubanduskeskuses. Jup. No meie inimesed ei pööranud peadki. No võt, see tähendab, et meil on kaitse tahe ja kaitse teadvus ikkagi suured. Aga kui üldse hakata... Siin surrakse nagu mees, ma lähen ikka oma... Ja see asi oli nüüd, kui ma rääkisin sellest nõukogude plakatitest ja asjadest nii edasi, siis tegelikult, eks me ju irvitasime ka selle tsiviilkaitse üle. Mina olen seda tsiviilkaitset, nagu ropult öeldakse, saanud ette ja taha. Sest esiteks meil oli koolis, siis mul oli esimeses raksus sõjaväes, siis ma pidin ise sõduritele õpetama, ühesõnaga. Nii et ma üldiselt nagu teadsin enam-vähem seda asja, aga see mäletan ka, aga seal on nüüd üks väga oluline konks, kui pasu nüürgab, peab iga kodanik teadma, mida ta teeb.
kus on lähedal asuv varjend. Kui varjendit ei ole, mida ta siis peab tegema? No näiteks pikali heitma mingisuguse varje taha, aga mitte maja ees, vaid ütleme mingisuguse ja. No see, mis sulle pähe ei kuku ja nii edasi. Ja neid asju õpetati ja neid asju trilliti. Ja nüüd tule taevas appi, üle 2 aasta tulid siis nüüd ka ukrainlased selle peale, et siviilkaitse on tähtis. Sellepärast, et kuni selle aja nii üldiselt nad lootsid selle peale, lootsid õigesti, et noh, nad tõmbavad kõik need droonid maha ja nii edasi, mida nad ka teevad. Aga ka üks droon, mis läbi tuleb, või 2, 3 või 4, rääkivata 10-15, kes alati läbi tulevad, on ikkagi pahandus majas. Ja inimesed peavad oskama, kuidas sellele reageerida, mitte ainult inimesed täiskasvanud, vaid ka lapsed, vanurid ja nii edasi. Noh, ma olen nagu Tallinnas ringi käies märganud, et siin seal nüüd see väike plakatikene on, nagu seal üleval olas ol. Aga tähendab oleks nüüd minu teha, et võt, ma olen nüüd, ma ei tea, seal peaminister. Oleks minu olemine, teiseks minu tegemine. Ja oleks ma nüüd peaminister või midagi, siis ma tegelikult laseksin kaitseministeriumil ja haridusministeriumil sisse viia mingisuguse väga elementaarse siviilkaitseõppuse, mis sisaldaks endas varjumist, varjendeid, värke nii edasi. Muide, ma isegi küsisin tookord, ma mäletan Savisaare käest, et aga mis siis, kui pasun ei hüüa? Mis me siis teeme? Ja Savisaare ei teadnud ja mul õnnestus seda õpetada, sellepärast, et vaata, sa oskad ka ju venegi, on ju niimoodi, et on jällegi see siviilkaitse plakat ja niimoodi ja all on siis vene keeles öeldud, Tšastõje udaare papad viisana murelso. Eks sagedased löögid üles riputatud selle rauterööpa külge. Ja see oli. Ja oota, kuidas see värk oli? Aga see oli niimoodi, et ta oli mingisugune koosolek riigikogus. Ja seda, noh, ka umbes midagi sellist, et noh, mis ja kuidas, et sõda tuleb, ei tule, nii edasi, 15-20 aastat tagasi. Ja siis Ene Erma juhatuseks selle temale siis ja nii edasi. Ja siis ma küsisin ta käest, et Ene Karlovna, ütle mulle nüüd, et kuidas see signalisatsioon käib ja nii edasi. See ei noh, et peab ikka signaal olema ja nii edasi. Just the udare, Morelsu, Padvesna Morelsu. Ja siis kurat, Igor, tubli võis ja kirjutas enda selle asja üles, sest tema ka enam ei mäletanud. Vaata, aga aeg on edasi läinud. Kõik need asjad muutuvad. Võibolla siin on üritatud SMS-e saata. No ja ma ei tea, mida kõike. Aga ütle mulle palun selle kõige taustal, milles sa praegu hiilgava pildi maalisid. Selle kõige taustal, mida kuradi tähendab sõnakene kaitsetahe. No, kui keegi ei tea, mida, keda, kus, kuidas. No, ütleme, aga ei tahtmist, me ikka tahame. Okei, okay. Esiteks need mehed, kes kaitseliidus on reaalselt olemas ja nad ei treenitakse ja nii edasi. Teiseks olenemata sellest, kas nad tahavad või ei taha, meil on armees 6000 meest kohe praegu saada. Tahame me seda või ei taha, on meil kõrval kindlustused olemas, tähendab, meil on inglased, ameeriklased, prantsased, kes iganes. Ja sa pead silmas artiklit 5, kus, ja, mis ütleb, et mitte ei pea kaitsema tulema, vaid tal on õigus kaitsema tulla. No tead, selle peale ma ütleksin niimoodi, kuna ma käin kord nädalas Soomes ja räägin palju soomlastega igasugusest asjadest, sealhulgas ka sellest NATO-st värkidest ja nii edasi, siis üldiselt soomlased, ütleme, mul on sellest 35-40 üliõpilased, tähendab, kellel üks kõrgharidus on juba on olemas, aga kes tahavad saada teise kõrghariduse, et noh, minna kuskile mõjale tööle. Noh, keegi on seal selle Prisma mingi juhataja ja siis keegi on kah gümnaasiumi õpetaja, keegi on muidu lihtsalt hävituslendur ja nii edasi, et noh, väga erinevad inimesed. Ja ka erinevate poliitiliste vaadetega muide. Kuigi siin peab muidugi hoiatama selles, et juristid on oma olemuselt alati konservatiivsed. Juristide hulgas hippisid ei ole olnud, ei tule ega ei saagi tule. Ja juristid ei hakka koerana ulguma kuskil tänaval ja nii edasi. Aga nii et nad on, noh, ütleme, keskmisest soomlasest parempoolsemad, ütleme niimoodi. Aga nemad on öelnud, kuidagi tuli jutuks, et jah, võt, venelased siit seal tulevad, küll on hea, et te olete nüüd NATO-s ja nii edasi.
selle peale see soomlane seal, see piloot see muidugi ka ütles, et, et me oleks tulnud venelast pommitama Pihkva äärde ja me oleks oma mehed saatnud Peipsi järve kaldale ka ilma NATO-ta ja ilma teie palveta. Sellepärast, et meie jaoks on see siukene territoorium, et siit järgmine on Helsingi ja me ei saa endale lihtsalt seda pulli lubada. Ja ta ütles, et veel noh, selles mõttes, et, et noh, nagu kogu aeg oli see kergelt, noh, see mitte solvumine, kuidagi see noh, natuke see apu näoga nii edasi, kui jälle kui eestlased tulid sinna Soome või isegi lätlased või leedulased või nii edasi, et noh, millised jobuti olete, et miks pärast NATO-sse ei astu ja nii edasi, nii edasi. Noh, nende standardne Soome vastus oli, pole tarvis. Aga pole tarvis ei tähenda mitte seda, et sõda ei tule, vaid pole tarvis, sellepärast, et me läheme niigi. Nii et selles mõttes see NATO artikkel 5 või mitte ei oma nagu väga sellest suurt tähtsust. Muide, kui me praegu rääkisime sellest artikkel 5, siis üks asi, võibolla kunagi meil tuleb pikem jutt sellest ka, seal on üks artikkel veel, artikkel 4. Ja artikkel 4 ütleb, et, et kui kujuneb NATO piiridel või seal NATO ümber mingisugune oht, millel on potentsiaal kasvada relvastatud konfliktiks, siis ja nüüd see on kohustuslik, kutsutakse kohustuslikus korras kokku selle antud NATO regiooni staabi ülemate komisjon. Ehk teiste sõnadega enne artikkel 5 rakendamist toimub nõupidamine artikkel 4 alusel. See ei ole päris kohustuslik, aga ta on rohkem kohustuslik kui artikkel 5, sest seal on nüüd küll see sõna peab. Nii et, sõikar, mis hakkas sellest sõjast rääkima, nii kui nii teda ei tule, nii et lasta olla. No ta käib teises vormis, mitte selles ja, traditsioonilises. Jah, muidu pane tähele, tähendab. Ma ei tea, palju sa oled jälginud, nii, mina mitte väga. Aga ma olen ühte asja tähele vannud. Kas sa paned tähele, kui vähe mehi saab Ukrainas surma? Jah. See kõige puhul. Pärast nad siis ütlevad seal 100 000 nii edasi, aga see on selle 3 aasta peal, eks ole, või mis seal on. Aga näiteks, võt, eile toimus võt, rünnak ja troon tabas nii edasi, 2 inimest said surma. Ja. Laisti, ma ei tea, 2000 mürsku ja üks laps tapeti. Just. See on lausa kurioosum, aga... Aga see muide on tähelepanuväärne fakt. Igal juhul. Ukrainas muidugi oleks see võimalus, et kui... hakkab mingisugune sireen undama, Joel Sang väga ilusti ütles, see kõikides see hirmus sisendab, kui pritsimeeste pasun kisendab. Kui hakkab mingi undamine, oike ennast gaasijuhtme ligi, sinna ei tule ükski pomm. Jah, muide, televisioon ja asjad, mis nad räägivad need asjad, meil on kuidagi läinud asi teistmoodi. Esiteks meil minu arvates räägitakse suhteliselt vähe sellisest, noh, siviilkaitsealasest tegmaatikast. Ei ole ju vaja püha jumala et iga päev 5 tundi, kuidas roomata ja nii edasi. Aga natuke siiski võiks, sest praegu me oleme sattunud sellesse olukorda, kus meil massimeedia on läinud no, teise äärmusesse. See tähendab no, enam vähem teises vormis, aga see sama koeraks hakkamine. Ma vaatan, sellised saated nagu ma näen su häält. Ja. Vaata, see ongi. Ja maski, et, ei ole milleski rääkida. Poisid teeme pulli. Ja. Teeme tead Eesti laulu, Läti laulu. Ja. Üppame lihtsalt ringi. Aga... Ja siis teine näiteks on see sama maskis laulja. Jah. No, issand jumala, aalikad on peaaegu alajaaline, ta nagu ei tea sest asjast, millest me alustasime ringin ka aalika juures tagasi. Noh, kõik need lauljad, kes nad seal on, palju nüüd on see Elina Nechayevad ja kõik seal, lükka raadios sisse, sa ei tee nende vahel vahet. Tähendab, esimese hooga küll, no me oleme liiga vanad. No, see laulmise stiil ja see värk on nii, tead nii ja naa. Näiteks ma olen vaadanud siin ka nooremaid inimesi ja sageli ka oma poissi, kes on praegu 22 ja nii edasi. Nii ja naa, aga mõnikord ta siiski keerab ikkagi Ivo Linna peale. Ja oli üks periood, kui tehti meloodia ka muusikat ja siis korraga kadus ära. Ja no ütleme niimoodi, meil on olnud siiski ka muusikaline selline... Hiilgeaeg see oli siis, kui oli kõigepealt muidugi, kui oli elus Raimond Valgre, see on ras, aga tema kadus väga ruttu ära, eks ole, pärast seda teda ju peaaegu enam ei olnud ja oli mingi periood, kus seda ei tohtinud mängidagi minu tead. Nii,
mis muide tuletab mulle meelde, kus tuli Saaremaa valss. Ma hakkasin pärast sinu juurest ära minekust mõtlema, et huvitav, et kui Valgrat ei tohtinud mängida kui kodanliku dekadenti, siis kes kurat hakkab tema käest tellima kommunistliku laul. Aga no hea küll see. Aga no meie jaoks iga tõeline kuldajastu pärast Raimond Valgrat ja temaga võrdne oli Aarne Oit. Ja no ja siis ja kui sa tema nimeline laulu konkurss, aga kunagi see oli lihtsalt tippmeloodia. Ja meloodia, mitte tipptüps. Ja see nüüd ongi siis see, et meil on et me oleme seal, no et me nagu sellest poliitikast ja ka sellistest ebameeldivatest poliitilistest konfliktidest me eriti ei räägi. Aga sellest me teeme seda, kõlab, su hääl kõlab, no üks kõik ühesõnaga kogu see jaoks. Ärme me niisama. Ja see, mis on läinud kõik uudavuk on see, et seda tuleb kõigist kanalitest. Ja ma olen siis tulevikus, ma üldiselt ei vaata televiisorit tegelikult üldse. Ja. Mulle meeldib YouTube nagu rohkem sealt, kust ma saan ise valida ja nii edasi, aga on juhtunud see, mida ei oleks uskunud, ma ei tea, minu isa näiteks veel 30 aastat tagasi ja midagi, et ma võin maha istuda ja hakata sporti vaatama. Teabes, minu isa oli venelane, eks ole, kes Leningradist tuli ja nii edasi ja minu isal oli väga tähtis see, mida teeb Krõlja Sovetov ja mida teeb Purevestnik. Mis oli tolleaegsed Peterburiga seotud asjad ja need. Ja tema oli spordifänn, ta ise käis jooksmas veel 70-selt ja mis iganes. Aga nüüd, et tal on poeg, kes vaatab sporti, tuleks talle ja tuleb talle seal kirstus ikkagi väga suure üllatusena. Aga ma vaatan, aga mida vaadata? No muidugi on veel, minu jaoks on väga tähtis, on Midsommeri mõrvad. See on ka selline äge. Mul isegi poeg mängis Midsommeri, mitte Midsommeris, vaid selles kättemaksukontoris, mis oli ka ju tegelikult äge asi. Aga ta ei mänginud kaua, ta mängis kuskil 3 minutit, sest pärast seda ta vastavalt lavastusel, ta lasti kuul pähe, nii et noh. Hädatap. Kuule, meil on jõle vähe aega jäänud, aga ma tahaks ühe teema ära rääkida, mis ei puuduta üldse eelolevatega ega mitte kuidagi. Ega ka teins võibki olla teise sellistikus. No võt, tähendab, eks me saame ikka aegajalt mingeid teateid kirju ja mõnikord tuntakse tänaval ära ja mida iganes. Aga meile tuli üks kiri, kelle saatis meile rainer1213gmail.com. Ja selle Raineri kirja siis on hästi huvitav ja hästi tore. Ja ta räägib sellisest asjast nagu Johannese ilmutusraamatust. Johannese ilmutusraamat on viimane osa Uuest Testamentist. Ja see on üks selline osa, mida... Ja see taga... Johannes ei ole ilmselt see, kes kirjutas evangeeliumisest. Need on mitu. Kui on ta hirmsasti arenud, tegelikult jah, Johanneseid oli kohe. Oli mitu. Ja, no esimene Johannes oli see, kes risti ja Johannes, ja. Kes Jeesus ära ristis. Siis teine Johannes ja on nüüd see ja kolmas Johannes vähemalt on siis raamatu, tähendab evangelisti järel on siis ilmutusraamat, aga no see on siukene usumehed ka vaidlevad ja no olgu sellega kuidas on, aga Johannes ilmutusraamat, julgen öelda, et see on üks see osa, mida eriti palju ei loeta. Tähendab, need, kes loevad, on enamasti kunsti inimesed, sellepärast, et siin on hästi palju sümboleid ja igasuguseid mõisturääkimisi ja nii edasi. Ja noh, paratamatult näiteks sellised eriloojad nagu noh, Arvo Pärt ja teised, Heino Eller omal ajal, noh, kasutavad seda Johannes ilmutusraamatu teemalt. Ja nüüd siis tubin, et meelest ära ei läheks. Nii. Ja see on, mida see endast kujutab, see on üks jukene, vaatame, mul on piibel siin kaasas, ma võin isegi öelda umbes, see on siis meil 303 ja hakkab ta peale, 303, niimoodi, no nii, ta on siis ühte kokku 303, 10 lehekülge, ei rohkem. No see, ja siin räägitakse siis mõistukõnes, mitmetest asjadest ja eeskätt, mida öeldakse profeteeringust ehk ennustusest. Ja no, üks ennustuse tähtsamaid teemasid on Jeesuse taastulemine ehk 1000-aastane rahuriik ja kõik muud, kuidas see kõik käib ja nii edasi. Ja,
Johannese ilmutusraamat, ta on piisavalt raske, kui inimest hakkab usu asja huvitama, siis ma alati soovitan alustada Matteuse evangeeliumist, kus kõige olulisemad asjad kõik sees on. Ja no sealt edasi siis. Aga nii siis sellest ilmutusraamat. Ja Rainer, kes meile kirjutas, ütleb, ja ta ütleb seda 7-8 erinevat kohta, kus see, mis ilmutusraamatus sees on, on kas aset leidnud või hakkab kohe juhtuma. Seal hulgas ka maailma lõpu teema ja nii edasi. Nii et muide, kui maailma lõpp peaks tulema, kas selle oleks tegelikult hea variant, siis sõda enam ei tule, siis on juba töö tehtud. Ja siis nüüd on üks koht, see esimene, millest ta räägib, on nägemus naisest ja lohest. Tähendab, Johannesele tuli unes nägemus. Ta elas ja kirjutas Patmose saarel seal Kreekas. Kuulge nüüd, suur tunnustäht sai nähtavaks taevas. Naine riietatud päikesesse, mõni pange tähele, kui sümbolistlik on, naine riietatud päikesesse ning kuu tema jalge all ning pärg 12 tähest tema peas. No ja nüüd tuleb siis see edasine jutt, mida see naine teeb on ja nii edasi. Ma rõhutan, pärg 12 tähest tema peas. Miks on see koht ilmutusraamatust oluline? Ilmutusraamatu 12. Peatükist on võetud Euroopa Liidu lipp. Euroopa Liidu lippu 12 tähte rõngis on see sama naine, kellel pärg 12 tähest tema peas. Ja nüüd edasi. Ja ta oli lapse ootel ning kisendas tuhudes ja piinles sünnitusvaludes. Noh, sellest järeldub, kes see naine oli. See naine oli Neitsi Maaria. Nii et 12 tähte on Neitsi Maaria sümbol ja Euroopa, mis asutati alguses kristlikel põhimõtetel, oligi kasutas sümbolina Neitsi Maaria 12 tähte, mis siin on. Ja siin kohal muidugi Rainerile aitäh, kes lihtsalt selle asja meelde tuletas, et see nii on. Ja ma loodan, et kellel vähegi huvi on, vaatab piiblist. Aga nüüd on üks teine koht veel, millest küll Rainer ei kirjutanud, aga mis meil on huvitav teada. Johannes ilmutusraamatut on väga palju korduvalt kasutanud, noh, kaks suurt meest. Esiteks Einstein on seda tsiteerinud seoses füüsikaga, aga no hea küll, aga meile on tähtsam Dostojevski. Ja Dostojevski Johannes ilmutusraamatul on siis kolmas peatükk, läkitus kõik võimalikele kogudustele, kus Johannes ütleb, et tehke seda, uskuge hästi, sest lõpp hakkab tulema ja nii edasi. Ja on siis üks läkitus Laodikeia kogudusele, see on siis Kreekas. Tunnistaja Jumala loomise algus. Ma tean su tegusid, et sa ei ole külm ega kuum. Oh, oleksid sa ometi külm või kuum. Aga nüüd, et sa oled leige ja mitte külm ega kuum, sülitan ma su välja oma suust. Misugune värk. See koht on moto Dostojevski kurjadele vaimudele. See figureerib paljudes tema kirjades ja seal kurjade vaimude lõpus on üks selline peatükk, mis ei ole enam päriselt seotud eelneva jutuga. Seda nimetatakse käik Tihoni juurde või patriarh Tihoni juures, kus Tihon loeb ette talle külla tulnud noortele meestele või filosoofidele loeb ette just täpselt selle sama koha. See on siis läkitus Laodikeia kogudusele, et paha, et sa oled leige ja et sa ei ole kuum ega külm. Ja selles väljendub suures osas ka Dostojevski selline sotsiaalne positsioon, et inimene, tänapäeval öeldakse, inimene peab aktiivne olema. Tähendab, ei saa suhtuda ükskõikselt ümbritsevasse maailma, mille Jumal on loonud. Nii et nüüd me oleme siis need kaks kohta ette lugenud. Üks on see, millele Rainer juhtis tähelepanu, teine on see, mida ma teadsin ja ma olen ise ka kasutanud sageli, on seotud see Laodikeia oma, mis on tähtis ja võt, nii ongi. Nii et on olemas ilmutusraamat, kus on seda teist kolmandat räägitud
kui juba usu asjadest rääkida, siis et mida lugeda, no siin mees ütleb, et teil on kuulnud, et Gräzin on kuidagi kirikuga seotud ja nii edasi. No ongi kuidagi seotud, siis ma soovitaksin ühte lugemist veel, mis erinevalt ilmutusraamatust on väga lihtne, arusaadav, mõistlik ja optimistlik. See on kogu ja raamat, see on vanas testamendis, ehk kreeka keeles seda öeldakse Ekklesiastes, Ekklesiastese raamat. Seal on kirjutanud kuningas Salomon, kes loeb ennast kogujaks ja kuningas Salomon on selles mõttes tähtis, et tema on kuningas Taaveti poeg. Aga Taavet on selles mõttes tähtis, et tema oli see, kes võitis Koljati. Nii et Taavet võitis Koljati, sai kuningaks ja Taavetil sündis poeg Salomon, kes kutsub ennast Ekklesiasteseks ehk kogujaks. Ja siis nii, ka need inimesed, kes ei taha uskuda, ka need inimesed, kes ei usu, aga seda enam inimesed, kes usuvad, ma väga soovitan seda lugeda koguja raamat vanas testamendis. Ja selleks, et aru saada, seal on see põhiline jutt, aeg elada ja aeg surra, aeg leinata ja aeg naerda, aeg kivisid laiali pilduda ja aeg kivisid kokku korjata, aeg sõdida ja aeg pidada rahu ja nii edasi, nii edasi, nii edasi. Ja ta lõpetab, igal asjal on oma aeg ja seni ajani, kuni te siin praegu elate ja olete, sööge oma sööki ja jooge oma veini ja tundke elust rõõmu. See on nüüd siis see optimistlik koht vanas testamendis. Nii, kõik. Nüüd on meil usuõpetus täna ka ära olnud, nii et see aitab küll. Aitäh, Igor Gräzin, ja ei ole midagi parata, meie püha sõda läheb edasi. Kuule, enne kui sa nüüd päriselt lõpetad, ütle kuulajatele see, mis hakkab pärast 16. novembrit saama? Pärast 16. novembrit hakkab see, et internetist on Nõmme Raadio täiesti leitav. Mida trükkima peab sinna? Nõmme Raadio või Nõmme Raadio või midagi? Nõmme Raadio, jah. Ja punkt.ee. Punkt.ee ja on ta ilmub sul täies ilus. No nii, okei. Ja Facebookis on ta ka. No siis ühesõnaga, siis nüüd ma sain aru, mida tähendab see väljend, püha sõda läheb edasi, ta siis läheb edasi internetis, aga vist üks nädal on meil veel jäänud. No ikka natuke on, jah. No võt, las olla siis. Ühesõnaga, jah, siis vaadake, kuulake ja aitäh kutsumast, tšau. Liivakast ei lihtsalt liivakast, siin on lossid, mäed ja metsapõu ja mereröövlite varanduse last. Mäng, mäng, mäng on väikese inimese töö, mäng on väikese inimese töö, väga väga tõsine töö. Mäng, mäng, mäng on väikese inimese töö, mäng on väikese inimese töö, väga väga väga, väga murelik. Kullast taevakum, hõbe sulgi kannab kakadu, Ahvenas mu järves pole tum, aias kasvab ahvi leiva puu. Mäng, mäng, mäng on väikese inimese töö, mäng on väikese inimese töö, väga väga tõsine töö. Mäng, mäng, mäng on väikese inimese töö, mäng on väikese inimese töö, väga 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 more. Ja suureks saan, ainus mure on söömine ja säin.
saade on salvestatud 2024. aastal.